の兄弟姉妹、この2人がこの、秋のキャンプ集会、私たちの相談の本部の方で行われるキャンプ集会に参加していますので、先生が3人も欠席していまして、別のクラスを行うことができません。Right now, Pastor Hosmer and brother and sister Penton are in Newland for a fall camp meeting. And so right there, that's 3 of our teachers that teach us discipleship classes, so that's why we're going to have just one today. ですから今日は皆さん一緒にここでその教えをしていきます。So we're just going to have that class together. Amen. Amen. どうぞ皆さんお立ちください。 Please stand. まずお祈りから始めていきたいと思います。I'm going to start with 私はいつも弟子のクラスの時には必ず誰かにお祈りしてもらうようにしています。And when I usually teach my discipleship class, I always have somebody pray. 誰か大声でお祈りしてくれる方を Is お募集 there し a ます。 volunteer to pray loud? Say that. はい。素晴らしい神様、今日またみんなが集まって一緒に弟子訓練を受けることを感謝します。そしてまた今日受けることを心に込めて、心に入れるだけではなく、生活に伝えることができますように、そして理解ができますように、本当にみんなが集まったことを感謝します。イエス・キリストの名によってお祈りします。アーメン。アーメン。どうぞ皆様お座りください。 Please be seated. 皆さん、ルーカより福音書を開けてください。 Please open up to the book of Luke. Thank you, Jesus. ルカより福音書の1章では、 In Luke chapter 1, 1章でこの見つかりがマリアのもとに行くと。マリアのもとに行って、このマリアがこう身ごもる、聖霊によって身ごもるということをマリアはこう見つけを受けます。 it's talking about how the angel of the Lord went to Mary and told her that she's going to be conceived with a child. でもマリアは最初初め恐れていたんですけども、ちょっと怖かったんですけども、こう見つかりからの話を聞いて、最終的には主の御心が私の身になりますようにと彼女はそれを受け入れました。 At first she was afraid of the angel, but afterwards she accepted the word. アーメン。そしてマリアが次に取った行動というのは、すぐにマリアは身支度をして、このゼカリアの妻、つまりエリザベスの自分の親類にあたるエリザベスのもとに行ったんです。家に向かったんです。マリア And after Mary received this word from the angel, and after she accepted it, she went to the place where Elizabeth went to Elizabeth's house. そしてマリアがエリザベスの家に入ってエリザベスの挨拶をしたときにあることが起きました。 And then when Mary went there and she greeted Elizabeth, something happened. エリザベスがこの御言葉でこう書いてあります。エリザベスがマリアの挨拶を聞いたとき、その子が、つまり体内、エリザベスのうちに宿っていた子がこの体内で踊ったと、喜び踊ったということが書いています。エリザベスこの一章の41。 And it says in verse 41, and it came to pass that when Elizabeth heard the salutation of Mary, the babe leaped in her womb, and Elizabeth was filled with the Holy Ghost. エリザベスはそしてまた聖霊に満たされたと書いてあります。 It says that she was filled with the Holy Ghost. アメン。なぜエリザベスの体内の子供は喜び踊ったんでしょう。 Why did the baby in her womb leap for joy? だからそこには神の御心がそこで行われることに喜んだんです。 Because the baby was joyful that the will of God was going to come to pass. だからマリアという存在はイエス・キリストを宿すためにこの備えられたものです。イエス様を子供でお腹を宿すために妊娠するために備えられた。 Oh, and Mary was the one that God chose to have to give birth to Jesus. ですから神の御心が行われる状態のこの臨在の中にあるときにこのエリザベスはとてもエリザベスうちの体内に宿っている子供はとても喜んだんです。 And the baby that was inside Elizabeth's womb was just very joyful to be able to be in the presence where God's will was going to happen.
私たち一人一人、今聖霊を受けている者すべての人たちが一人一人教会に集まってくるときに、そこに喜びと、またそこにはこの期待感がなければいけないんです。And so it should be the same when all of us, brothers and sisters, when we're filled with the Holy Ghost and we gather, that we should also have that same joy. エイメン。私たちは教会に来て、ただ、とするか誰かがペチャクチャおしゃべりして、もうそこには期待感も何もない、そこにはこの喜びも何もないという状態を私たちが持つことはできないんです。We should not come to church and be like dead or just having little conversation with people and have no expectation. 多くの場合、人間というのはネガティブに作られているものです。And a lot of us humans are made negative. トラベス兄弟を除いて。Besides Travis. トラベス兄弟はいつもハッピーだそうです。It seems like Travis is always happy. ですから私たちと肉の性質というのは基本ネガティブな性質を持っているんです。 But our flesh is just usually always negative. 自分の生活の中でプラスなこと、楽しいことを思い起こすよりマイナスなことを思い起こす方が早いんです。 Our body and our mind is more quick to think about negative stuff than the positive stuff in our life. ですから私たちが最初に教会に行った時に昨日さ、こんなでさ、あんなでさ、マイナスから始まるんです。 That's why sometimes we come to church and we're like, yeah, yesterday this happened, that happened. It starts with 経過 negative. してからわじわじとか車が出てきてからよとか、こういったマイナスのことから始まっていくんです。 Usually you'll always start talking with something negative, like, yeah, that guy cut me off. それをプラスに持っていくためにはどうすればいいんでしょうか。それをプラスに、マイナスからプラスに。 So how are we supposed to change that negative to positive? それは私たちの思いが変えられないといけないんです。 We have to change the way we think. アーメンですか？ Amen? アーメンですか？ Amen. エイメン。ありがとうございます。私たちの思いを変えるためにある必要なことがあるんです。 In order for us to change our mind, we need to do something. イエス様は平和の君と唱えられています。 God is the Prince of Peace. アーメン。 Amen. ですから私たちがイエス様のこの平和の君に目を向けて思いを馳せることによって私たちの思いとかこの心の状態というのは変えられていくんです。 And so when we always try and focus on the Prince of Peace, then it will help change the way we think. 私たちはだからといってイエス様お祈りします。アーメンと言ってからすぐ全部が変わってるわけではない。 I'm not saying that you just pray for 1 second and then everything's going to change. 私たちはまずイエス様を求めなければいけない。 We have to seek after God それを first. しなければいけない。決心しなければいけません。 We have to make the decision to seek after God and see what God's will is. アーメン。ですから私たちはまず神の国と神の義とを求めることからスタートしなければいけ We ない。 have to start first with seeking first the kingdom of God and His righteousness. そうしてだんだんと私たちの思いとか心を神に明け渡していくことによって、つまり私たちの心マイナスな部分を横に置いて神に目を向けていくことによってプラスな入れるやプラスなこととか平安とか喜びとかっていうのは得ることができるようになるんです。 And then when we continue to just lay aside all the negative stuff and just keep focused on God, then we'll be able, our hearts and our minds will be able to change. 今日私は質問があります。 I have a question for you. 皆さん今日この教会に来た時にどの状態だったか、マイナスだったのかプラスだったのか、 When you 自 came 分 to で church 考えてみて today, ください。 think about it. When you came to 何 church から最 today, 初に話し始めたかな。 were you in a positive attitude or negative attitude? What was the first thing that you talked about? それとも自分の話ばっかりして Or was た it か。 always just all you're saying was just about yourself? それとも教会へ来てすぐにこのまず飲み物を飲んだりとかして前に来て最後に座ってイエス様とあなたが声をかけたかと Or did you come to church and you just started to pray? 思いを巡らしてみてください。もしくは Think about it. 今日朝起きた時あなたはまず最初に何をしたでしょうか。 Or what was the first thing you did when you woke up this morning? もちろん日曜日は礼拝教会があります。 Of course, Sunday we have church. ですから皆さん私は思うんですけど、私はこれを皆さんに期待しています。起きた時にイエス様感謝しますという言葉が出てきたと私は信じたいです。 And I want to believe that everybody here woke up this morning saying, Thank you, Jesus. That was the first thing that こ you れだけ did. でその日の一日のスタートが変わるんです。 And just with that, your whole day will change. アーメン。まず私たちが思いを神に向けるということはとても大事なことなんです。 It's very important to first put your mind to God. エイメン。エイメン。
ですから私たちが共にこうやって集まるときには平安と喜びがなければいけないんです。 So that's why when we gather together, there needs to be peace and joy. それが聖書的であり、これが神の御心なんです。 And that is biblical and that's God's will. エイメン。今もう一度お祈りしていきたいと思います。 I want us to pray one more 今 time. 私たちは効果的な祈りをすることが私はできると信じます。 And I believe that we can pray an effective prayer. エイメン。お祈りしましょう。 Let's pray. ハレルヤ、主を感謝いたします。ありがとうイエス様。主の今日のこの朝を迎えてくださったこと、与えて私たちが集まることができたことを心感謝いたします。主よ、あなたの皆によって素晴らしいイエス・キリストの皆の権威と力、また愛と憐れみによってお祈りいたします。どうぞ主よ、今この集まり兄弟姉妹すべてのものをどうぞあなたの臨在と平安、また喜び、また力、また期待をそれらのものによって主を私たちの目覚めさせてください。イエス・キリストの皆によって我々が主を思いを変えられ、主新しきものによって主あなたの皆を賛美し、また褒めたたえることができるようにイエス・キリストの皆によって感謝いたします。あなたの皆を賛美いたします。ハレルヤ、ハレルヤ、主を賛美しましょう。私は今日、サザー牧師の方にライブグループのことについて教えてくれと言われました。And for today, Pastor Hosmer asked me to teach to you about life groups. それで私はライブグループのことについてずっと思いを巡らせていました。 And so I've just been thinking about what to say for this life groups. でも、それといって浮かばないんです。前に進まないんです。But for some reason, I'm not really able to move forward. 私の思いの中に引っかかるんです、ずっと。ある言うことが There's a verse that's stuck in my mind. Amen. ハレルヤ。ハレルヤ。それは、ちょっと待って。これはライフファンデーションの教えの中にあるんですけども、 And it's found inside the Life Foundation, the book, lesson book. この第2のクラスで教えられることなんです。 In class 2. この成長について、クリスチャンの成長についてのことがライフファンデーションのこの第2のクラス、私のクラスでこの教えられます。 And it's talking about the Christian growth, spiritual growth. そこから私は御言葉をいくつか主に示されました。 And God showed me several scriptures. もちろん、このライフグループというのはとても大切なものです。 Life groups is very important. だから週中にこの聖霊を持った一人一人が集まって共に証しをして交わりを持ってそしてイエス様のことを語りそして御言葉を分かち合うそれは日曜日に語られたことを分かち合うんです。 And at life groups, it's where the people of God, filled with the Holy Ghost, all come together and just learn about what was preached again on Sunday, and then they have fellowship and they can talk to each other and encourage each other. そして神の教えを日曜日に聞いたことをまた復習する意味でもとても大事なものなんです。 And it's very important at this life group to also review what was preached on Sunday. 皆さん、正直に手を挙げてください。 So I'd like you to be honest 今から and 私 open. はとっても大事な質問をします。 I'm going to ask a very important question. これはみんな全員手を挙げると私は信じています。 And I believe that everybody will raise their hand. 日曜日に何のメッセージを受けたか、週中の水曜日に思い出せることできる人。 Who is able to remember what was preached on Sunday and Wednesday? 正直にですよ。 Please be honest. じゃあ逆です。 Okay, then I'm going to say that. That's the opposite. じゃあ月曜日にはもう忘れている。何が三節をだったっけ？何のメッセージだったっけと。もう月曜日の夕方にも忘れてしまっている人。 Who forgets the service that was preached on Sunday on Monday? 正直に挙げてください。 Please raise your hand and be honest. 時々私も忘れます。 Sometimes I forget too. 皆さん、正直はとてもいいことなんです。 But sometimes it's okay. 悪いことではありま It's せん。 not bad. 正直さというのは私たちに大切なものなんです。 We need honesty. あなたが忘れたからといって誰もあなたを責めません。 Just because you forgot, nobody's going to judge you. もしかしたら説教した私が責めるかもしれません。
する。 I might be judged because I'm a minister. 覚えてないわけ You don't remember? 冗談です。Amen. Oh, it's a joke. ですから、このライブグループというのは、いかに大切かということが、これでわかるんです。So we can see the importance of life group. 週中に日曜日に教えられたメッセージをまた復習するというのは大事なことなんです。That's very important to review what was preached on Sunday. だから and 日 on 曜日 Wednesday. に神の人の口を通して語る御言葉、また教えというのは私たちの生活にすごい影響を及ぼさなければいけないんです。That whatever was preached by the man of God on Sunday needs to take effect in our lives. ところが私たちがそれを忘れてしまったら、 But if we forget it, どうやって私たちその生活を生かすことができるんです how are か we gonna how are we gonna put that in our life? アメン、アメン、アメン、ハレルヤ。そしてまたこのライフグループを通してある事柄を私たちしていかなければいけません。 But through life groups, there's something that we need to do. これが今日の私の教えがメインです。 And this is the main part of what I'm teaching today. アメン。第一のペテルの手紙、ペテルの第一の手紙2章2節。 1 Peter chapter 2 verse 2. これ誰かに読んでほしいと思います。 I'd like somebody to please volunteer and read. English is a Daniel. I Share? can't read without. Okay. I thought you stood up to read. 日本語は私が読みます。 First Peter 2:2. はい。 As newborn babies desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. アメン。日本語ではこう書いてあります。今生まれたばかりの血のみ子のように混じり気のない霊の土を伝え求めなさい。それによってお育ち、救いに入るようになるためでと書いてあります。アメン。これはとても大切な御言葉です。 This is a very important scripture. 今これ私が読んだのはこのライフファンデーション、人生の土台のクラスから今私は御言葉をピックアップしています。 And I just took the scripture from the Life Foundations lessons. そしてこのライフグループ、ライフファンデーションのクラスというのは私たちの人生にすごい影響を及ぼす御言葉がたくさん書かれています。 And the Life Foundation lessons has a lot of scriptures that is very useful for our daily life. 皆さんもよくたくさんの人たちが今このライフファンデーションの私のクラスを卒業してもうレベル3、レベル4と言っている人たちがたくさんいると思います。 I think there are a lot of people that graduated from the class that I teach lesson 2 and they probably moved on to class 3 and class 4. ここで私はレベル4のクラスの人たちに質問したいと思います。 So I'd like to ask the people that are in class 4. レベル2のこのクラスでどんな御言葉が語られたか教えられたか覚えてますか？ Do you remember what was taught for lesson 2 in class 4? 私今手を挙げてくださいとは言いません。 I'm not going to say for you to raise your hand. アーメン。おそらく多くの人たちが覚えていません。 I know a lot of people don't remember. アーメン。アーメン。ですから、このライフファンデーションのクラスというのも私たちの生活に関わってきます。それと私たちの霊的な成長に間違いなく影響を及ぼしてきます。 And this Life Foundation teachings is a very big part of our spiritual growth. もしあなたがレベル1のクラスにいるなら、 If you are in class 1, そのレベル1のクラスの先生の言うことをしっかりと聞いてください。 please listen closely to what the teachers are saying. あなたの霊的な成長に必ず影響を及ぼします。 It will affect your spiritual walk. そして覚えるように努力してください。覚えるように努力してください。 Oh, and please try your best to memorize it. どのような教えがあるのかというのを覚えることによって自分の戒めにもなりますし、自分の生活をコントロールする力にもなるんです。 If you are able to remember what was taught, then it will be useful for you in your spiritual walk with God. 今私は最初にライフグループの話をし、今度ライフファンデーションのクラスの話をしています。 First, I was talking about life group, and now I'm talking about the life foundations. この2つのものは一致しなければいけないんです。 These two have to go together. それは私たちの霊的な成長をね、促すため、サポートするために、ね、必要なものだからです。
す。 And it's what we need to be able to support our spiritual growth. 教会の祭壇から礼拝の時、メッセージの時に語られるこのメッセージ、御言葉というのは私たちの生活に生かされなければいけません。 And whatever is preached from this pulpit needs to be take effect in your life. 皆さん生かしてますか？反映させてる影響を自分でこれを行って実行してますか？実行してるの How is it ちゃんと called? やって What do る you say? Oh, are you applying it to your daily life, whatever is preached? これがもしできていなければ私たちは成長することができなくなってしまいます。 If we don't, then we won't be able to continue to grow. それと同じようにライフファンデーションのクラスで教えられる教えも私たちは生活に反映させていかなければいけない。 And it's the same thing for the Life Foundation's teaching, that the teachings, we need to apply them to our life. これらはすべて私たちの霊的なエリア、私たちを自己成長させるためになります。 This is not for us, for our flesh to grow. この肉的なことからを成長させるためではなく、 This is not for the flesh, the bad things to grow. 私たちの内なる霊のエリア、目に見えないエリアを成長させるためのものです。 This is all for the growth of our spiritualness, something that we can't see. 少し分かりやすく説明したいと思います。 I'm going to try and explain. 皆さん、朝ごはん食べますか？ Do you eat breakfast? アメン。アメン。お昼ごはん食べますね。 Do you eat lunch? もちろん夕ごはんも食べます。 And of course we have dinner. ある人たちは間にお菓子、ポテトチップス、コーラとかそういったのが入ります。 And some people have some snacks and potato chips and cola in between. アメン。アメンですか？ Amen? 私もたくさん完食をするタイプです。 I'm always snacking all the time. そのせいで最近胴回りがでかくなってきて、ちょっと心配になっています。 Getting a little bit more round. ベルトが1個増えました。 The belt patch is a little bit more bigger now. 同じように But in the same way, 私たちの精霊もご飯を食べないといけないんです。 our Holy Ghost also has to eat. 赤ちゃんというのは食べ物を食べて成長していきます。 Like a baby eats to grow. もちろんミルクから始まり、 Of course, we'll start with 離乳 milk, 食に移って、 and then they'll start with だけど普通のご飯に入っていったら、 some softer, like food, baby そう food, やっ and て then だん they'll だん have 成 more 長していき food. ます。 And that's how they continue to grow. これが自然の流れです。 And that's ナチュラルです。 just the natural growth. 同じように霊的な赤ちゃんというのも同じように成長していかなければいけな But い。 it's the same way for a spiritual baby, that だ they から have to grow in that 先ほ same ど読んだ process. ペテロの第一の手紙2章2節に書いてあるように、血のみ子のように、生まれたばかりの血のみ子のように、このミルクを、霊的なミルクを欲しなさいと、下に求めなさいと書いてあります。 And that's why in Peter it says, as newborn babies desire the sincere milk of the word. 私たち生まれたばかりというのは赤ちゃんの状態です。 And when we receive the Holy Ghost, we are renewed, we are reborn, and that means that it's becoming like a spiritual baby. でも、その赤ちゃんがミルクを飲まないとなると、母親は心配します。 And if that baby doesn't drink milk, of course the mother will be worried. なぜなら、その子はいつかは死んでしまうからです。 And it's because one day then that baby will die if they don't drink milk. ですから、その赤ちゃんはミルクを飲まなければ健康な状態ではないんです。 So unless that baby doesn't drink milk, they won't be healthy. ですから赤ちゃんというのはいつでも泣き叫んでこのミルクを求めます。 So that's why the baby always cries and wants 自然 milk. です。 And that's natural. アーメンですか？ Amen? 誰一人赤ちゃんのうちからミルクを飲まないで成長した人間はいないと私は信じます。 I believe that there is not one human in this world that grew up without any milk at all. 生まれたばかりの中で生まれたすぐにカチャカチャステーキを食べてる赤ちゃん見たことないです。 I've never seen a newborn baby have no milk but then start cutting a steak and eating it. ですから赤ちゃんというのはミルクが必要なんです。 So if it's a baby, they need milk. ところが大きくなって少し大きくなってくると何ヶ月か経ってくると歯が生え始めるか生えないかぐらいの時から離乳食、つまりおかゆみたいなドロドロと大嫌いなものですけど、それをそういうところを食べます。 And as the baby starts to continue to grow a little bit, when they're still when they start growing in their teeth, that's when they start eating そこ baby に food は and like ちょ soft っと food. 水だけではなくてそこにちょっとつぶつぶ
と柔らかいものが入ってるんです。And that's where they have like little chunks of stuff in it. エイメン。そしてそうやってまた成長するからまた成長すると、もうある程度硬いもの、口の中に入れてすぐシャッと溶けるようなこのせんべいみたいなものとかパンとかを切れ端を上げるようになります。And then they're able to eat a little bit harder stuff with something that kind of would melt in their mouth like a little piece of bread or その時から赤ちゃんはもう歯が生え始めてますから噛むということをだんだんこう柔らかくするということを覚え始める。自分で噛んで飲み込むという。 But then from then they have their teeth start growing, and then when they need to use it to chew, that's when they learn on their own that they need to chew their food. さらに成長していくと今度から普通のご飯、はい、ちょっとしたこのぐらいのサイズですけどもご飯をあげることができるわけです。 And then when they get a little bit older, then that's when they're able to actually start eating food. で And も so こ they のご can 飯 just の a ご little 飯 bit の at 頃 a から time. もう赤ちゃんはもう噛み砕くことができるようになってなければいけません。 The baby needs to learn how to start chewing their food. 私の良し人をベストしてうちの良し人はまだそうこうです And my son, Yoshito, he doesn't know how to chew yet. ですからいつも言うか So ね he chokes a lot. ですから気をつけてください。霊的にも同じことが言います。 But please be careful because the same thing can happen to a spiritual baby. エメン。ですからもし与えられたものをあなたがこの噛み砕くことを学ばなければ Unless you learn how to chew, どうやって食べることを学ばなければあなたは丸飲みしてしまって引っかかってしまいます。 unless you learn how to chew thoroughly, then you'll just end up choking on it. そうするとあなたはこの丸飲みしたせいでお腹が気持ち悪くなって食欲が落ちてしまうというような症状が出てきます。 And then sometimes you'll get a stomach ache and then you'll lose your appetite. そして普通の食べる量が食べれなくなってしまう。 And then you won't be able to eat as much as you did before. これは霊的な病気のことを言います。霊的な病気のこと。 And also in the spiritual way, you can call this as like a disease. そう Spiritual なってくる disease. とまともに食べれないのでだんだんと弱っていきます。 And because you're not eating as much, you start eating weak. そうなると人間の赤ちゃんというのはその状態の時にはまたミルクに戻すことができます。 And as a natural born, a human baby, they こ can の always go 体 back に to 入っ giving た栄 milk. 養分がバランスよく取られているそういったミルクが売られてます。それを溶かして飲ますっていう飲ましながら栄養補給をするということを普通の赤ちゃんたちはしていきます。 There's a certain baby milk formula that you can give them that they can, with a lot of vitamins that they can start drinking again. ここが霊的な赤ちゃんと人間の赤ちゃんとの違いがあります。 That's the difference between the natural human baby and a spiritual baby. もしその霊的な赤ちゃんが同じようなことをまたミルクに戻すとなると If a spiritual baby goes back to milk, その人は飽きてしまいます。飽きる。あんまり欲しがらなくなる。食べても美味しいと感じなくなる。they get tired of it and it's nothing new to them anymore. で、自分の成長がしていない、 And they're not growing. 自分が成長していないことに気がつき始めます。 And then they start to realize that they're not growing. そうすると、落ち込みから先に来ます。 And then first they get depressed. ただ落ち込むと人間はマイナス思考と私は最初に言いました。マイナスへとどんどん進んでいく。 And like I said before, when you get depressed, you start getting more and more negative. そして人間は忍耐がありません。 And humans do not have どうにか patience. 頑張ってとか我慢してとかっていうことが人間は一番苦手です。 The thing that a person hates the most is patience and having to wait. そうなってくると食べるのも嫌になってきます。 And then in the same way, you start not wanting to eat anymore either. そしてあなたの感覚が麻痺していって、霊的なものの感覚が麻痺していって、もう霊的なものミルクさえも飲まなくなってきます。 And then as the spiritual baby, you don't want it anymore. You just stop drinking the milk. なぜならその人の思いの中に、もうこれ食べたから分かるのに。 And it's because in their mind they're thinking, oh, I already had this before. I already know it, so I don't need it anymore. もう分かってるのに。 I already know it. とても危ない状況です。 That's very dangerous. それが始まると、だんだんとこの教会から遠ざかっていきます。 And if that starts, 神 then の御言葉からどんどん遠ざかっていくんです。 that's when they start getting further and further from the church and from the word of な God. ぜならそこにはもう一つ原因があるんです。 And it's because there's another reason. 教会というのは私は先ほど言いました。
成長していくのが当たり前です。 And like I said before, 成長していかなければいけないんです。 the church needs こ to れが自 spiritually 然 grow. な流れです。 That's just a natural process. ですから教会で語られる御言葉、メッセージというのもどんどん成長していくんです。 So that's why when we hear the word preached on Sundays, that's how it helps you to grow. ある人たちはもうその人が弱ってこの赤ちゃんの状態でもうどんどん弱っている状態の時に他の人たちはもうすでにこのせんべいを食べもうすでにもうステーキのかけらを食べるくらいになってきて成長していくんです。 While some people are still a spiritual baby having the milk, there's other brothers and sisters that are learning to grow more and they're moving on to more harder foods. その時に弱っている赤ちゃんが見るのはそういった兄弟姉妹のたちのことを見てしまいます。 And then that's when the spiritual baby starts looking at the other brothers and 教会の sisters. 中で自分のあるべきポジションに自分がいないがゆえに周りを見てしまうようになるんです。 When you know that you're not where you're supposed to be, you look around at everybody around you. そして周りの兄弟姉妹たちを見て彼は私の後に入ってきたのになんでここまでできるんだろう牧師に相当信頼されてるとかこんなポジションついてるんだと彼女はすごいもう通訳もするんだとかそういったようなだんだんとそういったところで目が行くようになります。 And then that spiritual weak baby is going to start looking around and thinking, oh, that person came in a church after me, but they're already doing stuff in the church or they're already translating. で自分自体が自分自身がもう用いられることは全く絶対ないというふうな変な方向へと思いが変 And わって then い their く thinking starts getting マイナスの方向 more negative and they're thinking, oh, I can never be used. この状態でまだ救いの手はあります。 But there's still a chance to be saved even in that situation. これよく聞いててください。 Please hear me. その時点ではまだ望みはあります。 There's still hope. すぐに復活することができる望みはあります。元に戻ることができる。 There's still hope to move on from that. ね、これを超えてしまうと難しくなるんです。このエリアを超えてしまう。 But it's harder if you're more farther than that. もちろん元に戻るためには決心が必要でその人が努力しなければいけません。 Of course, for that person to be able to start growing again, they need to make that decision. And they need to try. でもそのエリアを超えてしまうと、そのエリアを超えてしまったら、今度は兄弟姉妹たちを見て妬ましく思うようになるんです。妬み。兄弟姉妹妬み。Anger. Envy. But if that spiritual baby gets worse, then they're going to start envying their brothers and sisters. Jealousy. もうなんで自分はここにいるのであの人たちを持ち上げてるわけ。 Why am I just sitting here but they're being used? でその時からもう霊的なプライドも出てきます。 And then also there comes 自分 spiritual は何 pride. 年も前からずっと来てるのに10年ぐらい兄弟来てるのになんでこんな中から使うわけこの牧師を。Why is the pastor using this person? ピチピチではなくて私が言いたいのは赤ちゃんのことを言っている。そうなってくるともう元に戻るのがとても難しくなります。 But if that spiritual weak baby has gone that far, then it's very hard to go back to だから完全にもうプライドと妬みとかそねみとか怒りとか肉の働きでいっぱいになってきますから。 Because they're so much full of the works of the flesh, like jealousy and envy and pride. そのエリアから脱するのがとっても難しくなるんです。 It's very hard for them to get out of that area. その時からは完全な神の憐れみがなければその人はそれから抜け出すことはできないんです。 That's why there needs to be 100% God's mercy in order for that person to be saved again. Amen。今私は自分が作ってきたノートとか教えとかを見ていません。私は今完全に神で任せています。 I am not looking at any of the notes that I prepared for today. I'm just going on what God has given me right now. Amen。ハレルヤ。ですから私たちはそのエリアに行かないように気をつけなければいけないんです。 So we need to be careful that we never get to that area. そのためにもこのライフファンデーションのクラス、またライフグループでの教え、その交わりというのはとても大切なものなんです。 That's why life foundation classes and life groups are very important. ライフグループで一番重要視されるのは共に集まって交わりを持って、それはピーチクパーチク、昨日テレビ見たとか芸能人がどうとかそういった話ではなく、
When そういった交わり we とか gather together for life group and we talk together, we're not going to be talking about television shows or celebrities and all that stuff. その時に語られるべき言葉はイエス様すごいよとか自分がこうやったから本当に答えてくれたよとか本当に奇跡的な形でそういった証が語られるべきなんです The thing that needs to be talked about among the brothers and sisters during life group is what God did for you and testimonies and just lifting up God. エメンそのことによってそれを聞く人たちの信仰も高められる And it also raises the faith of those brothers and sisters who's hearing you. じゃあ自分もやってみようかしら They think, oh, then I want to try it too. すいませんごめんなさいちょっと今受け腕がありましたエメンでも実際それはとても大切なことなんです But that is very important. 聖書の中に励まし合うというのはそのエリアなんです In the Bible, it says to encourage each other. アメン人を励ますとき When you encourage somebody, 私たちのアイデア私たちのこの知識で励ますことはやってはいけません we're not supposed to encourage them with our own knowledge. それは神から来る知恵神から来る知識神が表す栄光を証しをすることによって励まさなければいけないんです We have to encourage them with the testimony of God's wisdom and knowledge and 神が表す栄光 and God and showing God's glory. そういった証しをすることによって励まさなければいけない We have to encourage them with that kind of testimony. 皆さんのライフグループはどうでしょ What do you think about life group? うテレビの話になってませんか Are you guys talking about TV shows? あそこのご飯おいしいよとかなってま Are せ you んか talking about some restaurants' food? エイメンハレルヤハレルヤそしてまたライフファンデーションのクラス And then Life Foundations. このクラスはとても御言葉に精通してそれに沿った教えが出されます It is a very thorough lesson on the Word of God. それですから御言葉とその教えと照らし合わせることができるんです And so you're able to learn from the Word of God and the teachings with it. 私のクラスは私はクラス2を教えてますけれども I'm teaching class 2, 私のクラスはとても長い時間をかけて教えます and it takes a long time to teach. いつまでたってもなんかこのテキストが終わらないような感じになってきます I don't think I'll ever gonna finish the book. なぜなら私はいつも心がけています聖霊によって導かれることを私はいつも祈って心がけています And when I teach a lesson from, I'm always praying and asking God to lead me, the Holy Ghost, and read what to say. あなたの知恵、私の知恵とか力ではなくて、あなたから来る知恵、あなたの油注ぎ、あなたが与える導きによって私が教えることが私のに助けてくださいと私はいつも祈っているからです。I always pray that God, not with my knowledge or strength, but with your knowledge and your wisdom, please help me to teach your で word. すからもう半分メッセージを聞いている状態になる可能性があり So ま half the lesson is like listening to a message. す。1個のタイトルで終わってしまいます。そう45分間の1個のタイトルだけで。Oh, I only finished like just reading one lesson, one title of the lesson in 45 minutes. あまりいいのか悪いのか私には分かり I ません don't け know if ど it's a good thing or a bad thing. でもその時に神の導きと油注ぎがあればそれはその人たちにとってとてもいいものになるんです But as long as God's will and God's anointing is there, then that's what the people need. いいね。ハレルヤ。ですから私たちのライフファンデーションのクラスというのも皆さん軽く考えないでください。 So please do not think lightly of the Life Foundations. それとともにまたライフグループの教えや交わりも軽く受け止めないでください。 And please also do not think lightly of the lessons taught at life groups. いいね。どうせまたこの日曜日に語ったことをされるんでしょとかいうふうにして考えないようにしてください。 Please don't think about, oh, they're going to teach the same thing that was taught on Sunday anyways. あなたの霊的な成長に絶対に必要なものなんです It is something that's very necessary for your ですか spiritual らど growth. このライフグループにも参加してない人 So if there's somebody here that's not attending a life group, あなたのできる限りを持ってもしくはコンタクトを取ってくださいライフグループのインフォメーション後ろの方にどこどこで何が行われているかどの辺で行われているかが後ろの方に書かれています there are some life group locations on the board in the back. Please look and contact somebody for this life group. そしてあなたが初めてライフグループに参加するなら And if it's your first time going to a life あ group, なたは全部のライフグループを回ることができます you're able to just go around to all the life groups. これは初めて参加する人の特権です初めて参加する人の特
privilege for the person who's never been a life group before to be able to go to all the life groups. アーメン。そしてあなたはその中から選ぶことができるん And です。 then you can choose whichever one you would like to attend. アーメン。あなたが居心地のいい、あなたの Whatever is more comfortable こ for こ you. はいいなって、私ここだなって思うところ、あなたは探すことができます。You're able to look for that. アーメン。どうぞ参加するように努力してください。 So please do your best to try and attend そし that. て忠実になれることができるように努力してください。 And do your best to be faithful every week. アーメン。そしてあなたのライフグループのリーダーのためにも祈ってあげてください。 And please pray for your life group leader also. とても大きな責任を持っています。 They have a very big responsibility. そして彼らはその重圧に耐えながらも一生懸命毎週頑張っているんです。 And every week they're trying to do their best. アーメン。アーメン。わお。45分ぴったりに終わることができました。ありがとうございます。静かにしましょう。ハレルヤ。これから12時からもう15分間、私たちは15分ぐらい時間をとって祈る時間をもっと持っていきたいと思います。We're going to start the actual service at 12 o'clock, but for the next 15 minutes, I want us all to pray. ですから皆さんどうぞ自分の思いと心を整えることができるように今祈って、すぐにでも神の臨在に入ることができるように自分自身の思いと心を整えるように努力してください。 So please pray and please try and prepare your hearts for God in the message. アーメン。以上です。